Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана хаза вовшахкхетта вай, суна дукха чӀогӀа хаза хета вай иштта вовшахкхета йиш а йолуш. ХӀинца хаза сурт ду кху чохь дерг, вай барт бу. Барт бу вай хӀуъу дийца а ло, цхьа дийца йиш а ю вай, вай бусалба нах ду, цундела вай барт а бу. Суна хетарг, тахана Дала бохург дан деза вай, вай деш а ду, хӀинца хӀара цундела ду, баца иштта хаза сурт ду кху чохь. Дала бохург дан деза, цхьа латта къийса а ца деза, цхьа вовше цхьа и хӀумаш леладан а ца деза вай, ца леладо, цхьа нах бу чохь лелош берш, уьш буьйцу ас. И провокационный. ДӀахьаьжча, мила ву ца хаьа, я нохчи ву, я гӀалгӀа ву ца хаьа иза. Может, гӀазкхи хир ву. Юкъа питана тосуш хир ву, вайна иштта ца хаьа, вай чуьччу догӀийта, хӀара цхьа провокацеш лелош хир бу аьлла, и тешан ву со. Цундела вай-м кхетар ду, хӀинца ма бахара по возрасту, и цхьа кегийнаш бу-кх хала, иштта тиха а бу, цаьрга даима вай вовшахкхеташ, цаьрга дистхила деза, и провокацеш юьйхайта деза, и латта къийсий, территорияш къийсий, и хӀумаш вообще обсуждать дан дезаш а дац. Вай хӀун къуьйсур ду? Вай вежарий, вай хӀун латта къуьйсур ду? ХӀинца тахана сан цӀахь цхьа керт ю, ас милла и гӀалгӀай вала, нохчи вала, цуьнан дӀалур ю кхин. Сам дац, къийса лууш вац со и хӀумаш. ТӀаккха чохь е цара яздеш, и цара лелош хӀумаш гичи хала хета, дог а лаза. ТӀаккха сайн ницкъ мел кхочу, цаьрга виста а хуьлу со. Суна гӀалгӀай бойза, дукха вежарий бойза, дукха къахьегна вежарий бойза, тӀам тӀехь дакъа лаьцна, вай царна чекхбойла, дукха гӀалгӀай кӀентий бу, дукха дӀабойла бу. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Иштта, цхьа вай позици тахана дан дезаш дерг дуьйцур ду ас, коротко. Вовшахкхета деза, миччахь, муьлххачу пачхьалкхехь делахь, кху Францехь, Германехь, ва Норвегехь, массанхьа, ну, вай вовшахкхета, вовшахкхеташ, иштта кегийчаьрга виста а хуьлуш, хӀума леладан деза вай. Вай шадерш цӀа а доьрзур ду, и цигахь охьаховшийна шайн дуккхий къамелаш деш болу нах, и границисты, шайн эскарш дӀасахӀоьттуш, уьш даим лаьттар бац. Цара мел кехаташ тӀехь охьа яздичи доза, иштта дуй, я хӀокху иштта хадор дуй вай бохуш, по-любому и кехаташ дӀадойр ду, и нах, и Путин нах, уьш дӀа а бойр бу. Вайна юкъахь цхьа а доза а хир дац, иншааллахӀ, вай къийса а хӀума йиш а яц, вай къуьйсур а дац. Вай вежарий ду. АллахӀ аьтто бойла.